Kahekadest on tulnud siin nii palju inimesi. See tähendab, et valmis on ikka saanud tõesti tähelepanuväärne ja väga hea raamat. Ja ma tahaksin väga tänada enne, kui me üldse siin juttu ajama hakkame, et tegelikult muidugi raamatu autorit, David, ole sa tänatud tõesti südames. Aitäh. Kuna raamatuid ei ole mitte kunagi liiga palju, siis ma annan ühe veel juurde. Ja suur tänu muidugi ka raamatu kujundajale Brit Urbla Kellerile, kelle on teinud tõesti ühe niivõrd ilusa raamatu, et siin puhkab peal. Ja aitäh toimetaja Toomas Kai. Nii et annan nüüd sõna Davidile ja pärast seda loeb Andrus Vaarik teile ette mõned üksikud kohad sellest raamatust, et isegi need, kes veel ei ole seda jõudnud lugeda, saaksid maigu suhu enne, kui me võib-olla Davidiga natuke juttu ajame. Aitäh teile. Aitäh, et tulite. Ja aitäh ette, kui ka loete. Aitäh. Aitäh, Krista. Aitäh, Andrus. Mille? Sa ju lubasid. Ja aitäh, Toomas Kail, sulle, hea vana sõber. Ja ma ei ole sulle seda varem öelnud, aga meil on need üksikud hetked, kui sa soovitasid midagi täpsustada, mõne detaili võib-olla lisada. Ma siis ei öelnud sulle, aga mul ei ole mingit kahtlust, et sa tõenäoliselt oled elus onu Moritsaga kohtunud. Millalgi varasemal ajal. Sest kuidagi see teadmine, see arusaam Moritsa olemusest, on kuidagi sinu sees või ma isegi ei oska öelda. Nii et aitäh sulle tõesti. Kuidagi kõik see koos Toomasega toimetamine meenutas vanu häid ülikooli aegu meelde. Ja seegi inspireeris peamiselt selle teise raamatu tegemist, sest siis oli jälle võimalus koos istuda ja natukene vaadata neid asju. Aitäh selle kujunduse eest. Minu mõelest see oli ja on fantastiline, kui ma seda esimest korda nägin, siis ma mõtlesin, et nii see peakski olema. Ja aitäh korrektuuri eest ja üldse aitäh kõigile. Ja nüüd teeni siis selle tänu välja. Aitäh kutsumast, aitäh David. Palju see inimese on tänatud. Ma tänan Kristat ka. Teie kirjastus annab tihti peale välja vanade, tarkade, meeste mälestusi. Kui ma seda Taavidile kirjutatud raamatut lugesin, tuli mul paratamatult meelde ka Ivan Nora. Muidugi noh, väliselt, sisuliselt on nad väga erinevad. Ivan Orava mälestuste puhul 50-aastane nostalgia on paratamatult faktitäpsusele võib-olla natukene liiga teinud poeetilise ütleme poeetilise kasuks. Noh, see on muidugi vaidlemise küsimus, kas 39. aastal juba õitsesid õrgestelsa sõunad ja kas tõesti, kui Konstantin Päts oli toas elektriti kulul Pätsi valgelise omikuni tantsida. See on spetsialistide vaidluse teema juba, aga Moritsa mälestuste puhul ma võin öelda, et on tunda, et teil on ühised geenid. Selles on ajaloolase täpsust, kompromissitust, ka haaret, eruditsiooni, võib öelda. Ja ma arvan, et teis Moritsaga on ühine ka see,
et te olete mõlemad õpetajad. Tema õpetas sind ja sina annad selle tarkuse nüüd edasi. See on ime, et sa need pagelid leidsid. Ja ma arvan, et seda võiks nimetada nõukogudeaegseks Google'iks. Sellepärast, et kui ma ta läbi lugesin, mul ei tulnud pähe ühtegi märksõna, mida ma siit ei leiaks, mida mul elus vaja on. Ja noh, kõike ma ei jõua ette lugeda. Ma hakkan algusest, et mitte lõppu ära ette lugeda teile. Ja no võtame näiteks märksõna abasuur. Minu meest on see peatükk täiesti ammendav selles mõttes, et ta räägib kõik, mida üks inimene abasuurist peab teadma. Ja kui süvenenud, kui tõsiselt ja kui põhjalikult ta avab sellise sõna, nagu seda on abasuur. Ivan töötas öise vahetuse katlapütkijana ja ta oli oma ametivalikuga igati rahul. Saab vaikusest tuleviku plaane kavandada, ütles ta enesel iga kord, kui pani portfeli piimapudeli, vorsti võileiva, kaks küpsist ning punaste kaantega kaustiku, et seejärel kiirustada viimast ringi tegevale praamile. Ning kuigi vahel avastas Ivan katlamaja jõudes, et oli kas piimapudeli, vorstivõileiva või küpsised köögilauale unustanud, ei juhtunud kaustikuga seda kordagi. Kaustik oli selleks liiga oluline ning ainuüksi võimalus, et see võib kogemata maha jääda, muutis Ivani närviliseks. Võimaliku apsu vältimiseks kehtestas Ivan enesele kindla reegli. Ta kontrollis kaustiku olemasolu vähemalt kolm korda. Poolteist tundi, tund ja pool tundi enne kodunt lahkumist. Lisaks sõlmis Ivan naisega kokkuleppe, et ajal, kui ta paneb jalga töösokid, need olid nimme punast värvi, et assotsieeruda kaustikuga, ütleks abikaasa talle varem kokkulepitud märkusõna, et välistada vähingi võimaluks kaustik maha unustada. Märgusõnade valikul lähtus Ivan kindlast põhimõttest. Need pidid kas või kaudselt viima tema mõtted kaustikule. Näiteks võis valikusse sobida lehem. Kuigi Ivani kaustiku kaaned olid papist, oli ta mõne aasta eest näinud katlamaja direktori laual peaaegu samasugust, kuid nahkkaantega märkmikku. Direktor Vassili Petrovich oli saanud selle alluvatelt kingiks. Ajal, kui Ivan töötas veel juuri jalaos. Seega sobis lehm meeldetuletuseks väga hästi. Ühel hommikul, kui peaaegu kõik loomanimetused olid märgusõnadele juba kasutuses olnud, soovitas Ivani naine pöörduda taimenimetuste poole. Ivanile aga see ettepanek ei meeldinud. Mis seos võib olla purgil või kaustikul ja tomatil? Küsis ta käsi laiutades ning lisas mõtlikult. Nii ei lähe. Võtame parem midagi loodusnähtustest. Näiteks vihmasadu. Sest maale langevad vihmapiisad meenutavad mulle kaustiku lehtedele kirjutamisel tekkivaid tähti. Kuigi Ivan suutis oma tundeid varjata, naise ettepanek teda ei üllatanud. See oli veel juurvilja lauajal. Kui kord õhtul koju jõudes avastas Ivan nende magamistoas asketava võõra mehe. Ivan oli nähtus seda võrd rabatud, et jäi oimetuna uksele seisma. Ta ei suutnud ennast ei liigutada ega midagi öelda. Kuid võõrast ei paistnud Ivani ootamatu ilmumine häirivat. Ta heitis Ivanile põkkusa pilgu ning surus läbi hammaste. Mis sa siin niisama vahid, hoia parem kinni. Kuna mehe suust tolknesid välja päris pikad rääkimist takistavad naelad, siis ei saanud Ivan öeldust kohe aru. Kuid mõne hetke pärast näes mehe käes lauajuppi, hakkas Ivan taipama, et nende magamistoas on käsil suurem ümberkorratus. Sest samal hetkel astus tuppa Ivani naine ning teatas abikaasat tõmmates, et tegemist on üllatusega. Ma tahan magamistuba aiastada. Mis mõttes aiastada?
küsis Ivan, millest aru saamata. Selles mõttes, vastas naine, et valmivatele riiulitele ja alustele saab panna igasuguseid taimi. Ja siis tekib selline tunne, et teed silmad lahti ja leiad ennast paradiisi aiast. Kuna pulmaööl oli Ivan pühalikult tõotanud, et täidab ka edaspidi kõik naise soovid, ei hakanud ta ka seekord vastu vaidlema. Vähe sellest. Mõne aja pärast, ühel varahommikul, kui erivärvilised lopsakad sõitsevad lilled katsid juba nende magamistoa kõiki seinu, Ivan oli pidanud naise nõudmisel riidekapi tööki viima, tundis Ivan, et on õnnelik. Ta embas rõnalt naist ja sosistas talle kõrva midagi sellist, mis pani naise põhed tulekahju leekidele puretama. Kuid ühel kevadisel päeval leidis aset ootamatu muutus, mis Ivani sõna otseses tähenduses jalust maha lõi. Kõik lilled olid kadunud ning asemele olid tekkinud erinevas suuruses kurgitaimed. Ja mis kõige jubedam, toas valitses välja kannatamatu hais. Ivan tundis seda juba korterisse sisenedes, kuid arvas, et kanalisatsioon võib olla umbe läinud. Seda oli paar korda varem juhtunud. Kuid magamistuppe jõudes sai Ivan aru, et süüdi pole ummistunud torud. Magamistuas oli hais veel hullem. Ivan surus parema käega nina kinni ning taganes läkastades kööki. Alles seal märkas ta laua taga lillelisest kruusist häirimatult teed joovat abikaasat, kes Ivani poole pead pöörates küsis ülima rahuga. Mida sa rabeled? Kuidas mida? Ei suutnud Ivan nördimust varjata. Mis sa toas nii haiseb? Matab hinge. Anna kaka, vastas naine teist nägu tegemata. Trüüpas siis tassist lurinal suure loksu ning lisas. On kurkidele väga hea. Maša käest sain. Järgmise päeva hommikul andis Ivan sisse lahkumisavalduse ning samal õhtul oli tööl juba uues kohas. Öövahina katlamajas. Magama aga hakkas ta köögis pärani lahti lükatud akna all, välivoodil, mille vahetas ühelt vanalt tuttavalt viinapudel vastu. Kaustikku ostis Ivan spetsiaalselt tuleviku plaanide jäädvustamiseks. Sest ta ei kujutanud ette, kuidas oleks võimalik töötunde mööda saata, ilma et samal ajal tulevikule mõtleks. Juba juurvil ja lao ajal oli Ivan kavatsenud pühendada terve aasta joonistamisoskuse lihvimisele ning oli seejärel plaaniga edukalt ellu viinud. Olles veendunud, et soovitud tulemus on saavutatud, korraldas Ivan kontrolleksperimendi. Hilisel õhtutunnil koju jõudes hiilis ta kikivanul voodi juurde, äratas õrnade suudlustega abikaasa ning näitas talle kahte pilti. Kumb on kass ja kumb on koer? Küsis ta pikema sissejuhatuseta. Naine, tegemist oli laupäeva õhtuga, kohendas hindade ümber keerdunud mummulis töösärki, hõõrus segaduses paar sekundit silmi, ringutas häälekalt ning kui oli keskendunud, vastas. Minu arvates on vasakul kass ja paremal koer. Õige, kinnitas Ivan rahulolevalt. Ning sarnase tulemuse andsid ka kõik järgnevad katsed. Vaid kord sattus Ivani naine kimpatusse, aga see oli ka oktoobri. Aga see oli ka oktoobripühade järgsel hommikul. Siis oli Ivan joonistanud vaid ühe looma. Isa see jõe hobum. Alguses kavatses Ivan joonistada kure. Ta isegi mõttes, et kurg võiks olla kuidagi vallatus poosis. Vallatus seetõttu, et Ivani vennanaine oli sünnitanud paar nädalat tagasi poja. Kuid siis meenus Ivanile, kuidas tema vend oli oma sünnipäeval kirjeldanud suure õhinaga viisi, kuidas jõehobud märgistavad territooriumi. Venda kirjeldus tuli Ivanile millegipärast meelde ja ta otsustas isase jõehobu kasuks kurest loobuda. Kõigepealt pakkus naine, et tegemist on pühvliga. Seejärel piisaniga ning nähes, et Ivan hakkab enesevalitsemist kaotama dinosaurusega. Kuid tegelikult Ivan ei pahandanud. Ta sai aru, kus ta oli teinud vea. Oleksin pidanud joonistama lahtise suuga, ütles ta naisele ja asus innukalt otse pannilt praekartulid sööma. Need olid mõnevõrra liisunud.
Ivan oli olnud kaua aega kimbatuses, kuna ei suutnud kuidagi otsustada, kui kaugel ajas peaksid tema koostatavad plaanid ulatuma. Parim lähema aastaga oli kõik selge, need tuleb paika panna. Mida aga teha kaugema tulevikuga, seda Ivan ei teadnud. Ei teanud mitte sellepärast, et tal oleks olnud tulevikuplaanidest puudus, vaid pigem seetõttu, et oli hirm jääda progressile jalgu. Ivan oli veendunud, et 20 aasta pärast leiab teaduses aset midagi mingi ülioluline kogu maailma käekäiku muutev läbimure, millega tegelemine oleks tulnud juba praegu kavandatavasse plaani võtta. Tulevikuplaanidele mõeldes kaalus Ivan ka võimalust neid jooksvalt korrigeerida, kuid mõne aja möödudes heitis selle variandi kõrvale. Mis plaan see on, kui seda tuleb pidevalt muuta, ütles ta endale veendunult ja lisas. Kui riik teeb plaane 7 aastaks, miks mina peaks tegema pikemaks perioodiks? Siin on Taavidi äärealune märkus, kuna 7 aastaku plaan võeti vastu 1959. aastal toimunud NLKP 21. kongressil, ehk Nikita Hrušovi ajal võib järeldada, et Olo Moorits töötas sellel ajal jätkuvalt sõnaraamatu kannal. Kuid ühe paranduse viis Ivan tuleviku plaanidesse ikkagi sisse. Ta võttis kohustuse lugeda läbi nii palju Fjodor Dostojevski teoseid, kui üldse aasta jooksul suudab. Esimeses variantis kavatses Ivan alustada Dostojevskiga 6 aasta pärast, kuid mõtles siis ümber ja nihutas alguspunkti järgmisele aastale. Dostojevski plaani elluviimise alguseni jäi 2 nädalat ning Ivan seadis sammud raamatukogu poole. Seal kirjaniku loomingu loeteluga tutvudes langes tema esimene valik teosele Vaesed inimesed. Ning samal hetkel, kui uduse silmavaatega luitunult leidis raamatukogutöötaja Ivanile tellitud raamat ulatas, sosistas tema kõrval seisab vanem meesterahvas. Ivanile tundus, et väljakutsuvalt talle kõrva. Võtke parem idioot. Mida te tahate sellega öelda? Küsis Ivan, pöörates ennast järsult mehe poole. Kuid mehe vastust ta ei kuulnud, sest nende vahele pressis ennast lühikes kasvu erakorraselt kõhn, lillakas kleidis ja tugevalt küüslagu järele lõhnal naine. Tahate midagi head lugeda? Küsis ta igasuguse sissejuhatuseta ning pani samal ajal käe Ivani õlale. Noormees, uskuge mind! Dostojevskis võite te sügavalt pettuda, kuid Dmitri Furmanovis mitte iialgi. Ma loen ka ainult Furmanovi ja ütlen teile puhtas südamest, et ülim nauding on garanteeritud. Ma isegi lahutasin abielu, sest kui jäägitult armastada kirjandust, pole meest vaja. Sest inimene pole eesel, kes ei suuda kahe heinakuhja vahel seistes valikud teha. Aga kuna teie olete samuti mees, siis võite lugeda Furmanovi lahutust kartmata. Ja alustage kindlasti Tšapajevist. Te ju teate Vassili Ivanovit Tšapajevit, kodusõja kangelast. Milline isiksus? Minu arvates vääriskivi. Kuid Ivan ei tahtnud esialgses plaanis kuidagi loobuda. Seda enam, et vaesed inimesed olid tal juba käes. Ta ütles naisele ja seda küllaltki kindla hääletooniga, järgmine kord. Kui leti juhest lahkuda, Ivanil ei õnnestunud. Naine haaras tal varukast kinni ja teatas, et sellist ebaviisakat noormest, kes haritud inimese asjatundliku soovituse nii külmalt tagasi lükkaks, pole ta varem kohanud. Selline teguviis maksab teile tulevikus kätte, hoiatas ta välja kutsuvalt. Samal ajal oli asja idiooti soovitanud mees neile lähemale nihkunud. Ta oli vestlust tähelepanelikult pealt kuulanud ja soovitas nüüd ikkagi raamatukogu töötajaga konsulteerida, lisades per aspera ad astra. Mida see ilmselt võõrkeelne ütlus tähendab, Ivan ei teadnud, kuid mehe järgnenud soovitus alustate Furmanoviga, võib-olla lõpetate Dostojevskiga. Paistis talle kuidagi mõistlik. Lisaks soovis ta kiiremas korras vabaneda tüütust naisest, kes ei kavatsenud Ivani varukat vabastada. Nii paluski ta vaesed inimesed Tšapajevi vastu välja vahetada. See tähendas, et tal tuleb plaani osaliselt korrigeerida. Seda ei pidanud Ivan aga väga suureks patuks. Tulevikuplaani selle punkti peamine sisu seisnes ikkagi lugemises kui sellises. Veetnud 3 öist vahetust järjepanud Tšapajeviga, tabasid Ivani 4. tööpäeval tugevat peapööritushood ning täitis katlamaja nurka niiutatud ning suitsuaukudest puretud lillelise kangega kaetud diivanile.
oleks vist pidanud ikkagi võtma Dostojevski. Mõtles Ivan tagantjärele targana ja sulges silmad. Ta jõudis lamada vaid paar minutit, kui ootamatult astus kattama ja uksest sisse Vassili Petrovic. Lamavat Ivani nähes istus direktor diivani kõrval seisvale toolile. Seejärel võttis ta hoolitsevalt Ivani käest kinni. Ma ostan siia aba suuri, ütles direktor otsuse kindlalt. Muidu vahid seda pirni ja rikud silmad ära. Kas sa, David, tead, et 1920. aastate Nõukogude Venemaa ajalehed nõudsid, et Iljitši lambike tuleb vabastada kodanluse tolmustest kaltsudest? Sest proletariaadi ideaaliks on seinad piltideta, aknad kardinateta ja valgus abasuurideta. Aitab küll. Ma hakkan ise naerma, ma ei saa. Partak. Jaa, Partak on väga tore. Jaa. Need on nüüd natuke pikemad küll, aga... Ei, no... Väga raske on valikud teha, mulle väga meeldib Vodka. No siis kõik on vajalikud sõnad. Barbar. Inimene, kelle tegevuse tagajärg on Bardak. Bardak. Barbari tegevuse tagajärg. Aitäh, Kauri. Suur tänu tõesti, Andrus. Ma ütlesin juba täna korra Davidele, et ega tegelikult ma ei oska midagi küsida, aga et lihtsalt tal oleks võib-olla kergem rääkida, siis ma ikkagi alustan niisuguse põhilise küsimuse, et kus üldse niisugune mõte pähe tuli? No seostada seda teksti mõtetega on väga keeruline. Ma ei oska öelda. No lihtsalt tuli. No ise ju ka ei teadnud, mis see Bardak on. Ja siis hakkad nagu mõtlema ja saad aru, et Bardak on, mis seda teine sõna seal oli Barbari. Aga seal on, need olid, see esimene lugu oli natuke pikem. Seal on vahepealsemad vist niisugused. No tuli jah, niimoodi tuli. Neid märksõnasid on üsna palju siin. Ja muidugi see ava suur oli ere näide sellest, mis moodi jõutaks nende märksõnadeni. Tähendab, huvitab mind just see ka, et kas need märksõnad olid enne ja siis tuli jutt või hakkas peas mingi jutt kerima ja siis lõpuks see jõudis märksõnani välja. Sest kui seda esimest juttu kuulata, siis võiks selle käigus pähe tulla ükskõik milline muu märksõna ainult mitte aga suur. Seal võiks tulla kurgid ja seal võiks kaustik tulla ja ma ei tea mida kõike veel selle käigus. Ei, ma lihtsalt mõtlesin, et kui ma küsiksin onu Moolitse käest, mis asja on abasuur, siis ta enam-vähem nii alustaks. Ja läbi kurkide ja läbi jõopus ja jõuaks siis abasuurini. Nii et pigem ikka märksõnad olid enne. Ja noh, kui tõesti vaadata, siis siin märksõnades on uskumatuid sõnu. Ja juba kui võibolla ongi väga lõbus kõigepealt võtta see... Sisukord lahti ja vaadata neid sõnu ja siis tunda tõelist naudingut sellest, mis moodi onu Moorits nende nii jõudis. Nüüd onu Moorits ise, tema iseloomustustest, mis ta annab asjadele, mis ta annab inimestele, tema elu filosoofia, see on kuidagi väga täiuslik või see moodustab väga huvitavat terviku. See on nagu tundub, et mitte ükski detail ei ole paigast ära. Onu Moorits on täiesti olemas meie silmes, meie kujutluses. Kas ta tekis sulle ka niisuguse tervikuna või hakkasid sa nagu üksik asju lisama, kui mingi moodi ta hakkas juba kuju võtma?
täna hommikul Vikerraadios ma sealt väljudes olin ise kimbatuses, et kumb ma siis olen, kas David Vseviov või on Umoorits, nii et midagi pole parata, eks me kipume kuidagi muutuma pika peale on Umooritsateks. Mina tunnen seda väga ehedal kujul. Ma ei oska mitte midagi öelda. Ma ei tea. Ma arvan, et sa loomingulisi inimesed on tegelikult, kui sa teed müstilist Venemaad, siis sul on aega, et kogu aeg sellised impulsid, et tahaks ajalule midagi juurde kirjutada ja nüüd sa said ilmselt selle siin. No nii see natuke on. Sest olla koos 2 tundi Staliniga pärast seda taad nagu humoorits. Et see on jah aru saada. Ja no teine asi on see, et ka müstilises Venemas, kui seda kuulata, sul on alati seal jutustuses hästi palju detaile igasugusel. Aga niisugusi toredaid detaile nagu ümber kaela keerdunud võibolla mummuline öösärk või mis seal pärast hilisemates märksõnades on, et neid ei saa nagu sellesse müstilisse Venemaalse sättida, aga siin nendes märksõnade juures see detaili rohkus, missugune näeb välja ja kellegi riietus, missugus soengut kannab tütarlaps, missugune on parasjagu ilm ja missugused taimed kusagil kasvavad. See kõik on nii oluline nagu selle juures, kuidas selle märksõnani jõutaks, et kus need detailid kõik võtavad. On need sul endal mälestustes olemas või oli vaja natukene asja uurida ka? Vaata Krista, kui ma oma saadetes ütleksin, et mumuline öösärk keeras üle Stalini kaela, siis ma arvan, et see jääb viimaseks saadeks. Aga ma ei tea, nad lihtsalt tulevad. Nad tulevad. Paned silmad kinni ja no, vaatad seda naisterahvast ja näed, kuidas see öösärk hakkab. Nii see on. Ja no, kuidas saab, Mooritsa vend on väga oluline tegelane selles raamatus. No ta on Mooritsa silmade läbi negatiivne tegelane. Aga kui ta juba läheb tantsupõrandale, no ta ei saa mitte paluda tantsule naisterahvast, kelle juuksed ei meenutaks, olid vist ka liisunud hapukapsaid. No, midagi pole vanata. No, ei saa teisiti. Tähendab, kõik on selles mõttes täiesti dokumentaalne, sest nii see on. Sul on väga rikas loogus. Tuntub küll. See on onu Moorits. Te kogu aega ajate mind seda onu Moorits. Jah, ja muidugi nende detailide tõttu, minu mõelest, kui seda lugedes need tegelased, kõik need vasjad ja soojad ja kõik muud niisugused sinaidad ja malled ja need paari sõnaga on need kirjeldatud. Mõni väga ere detail ja tegelikult, kui sa loed, see on nüüd tunne, nagu sa oleks seda inimest juba ammu tundnud või vähemalt mitu korda elus näinud. Jah, nii see on. Nii see tõesti. Need on ilmselt arhetüübid, jah. No, see on, jah. Aga kogu see 50. aastat või nagu sa ütled ka 60. aastate alguse, see olustik, mis sa maalid on Mooritsa silme läbi, seda lugedes muidugi naerad mõnuga, sest ta on naljakas või õigemini mubistad naeru, mitte ei naera kõva häälega, aga samal ajal on see pigem kurb naljakas see pilt, mis kujuneb. Ja siin on muidugi väga suur vahe võrreldes selle nii-öelda esimise kaht, minu elu esimest nädalat kirjeldava raamatuga, kus on ju ma protsentuaalselt omas ei oska öelda, aga seal vaata, et 20-30% on ikkagi tekste, mis pärinevad olla aegsetest, kas ajalehtedest, plakatitelt. Nii et ta on ikkagi see jaburus on tõesti dokumenteeritud ja selline ta on. Siin on seda suhteliselt vähe. Ma isegi ütleksin, et siin ei ole mitte aja jaburus, vaid inimeste jaburus. Need tegelased oleks võinud olla vabalt aastates 2010-1998, kuskil seal. Aga mul oli vaja, et Moorits alustab seda tööd just nimelt pidades silmast mind, kui sirguvad poisikest, et ta jagab mulle neid õpetussõnu.
ja vaat sealt tuleb see raamistik ja muu on lihtsalt teie lugejate, muidugi mitte teie, te saate asjast aru, aga tavaliste lugejate, noh, lollitamiseks kõik need, et 7 aastaku plaan võeti ja ju siis Moorits ikka jätkas seda tööd ja nii edasi. No, ma siis ütlen teile, et ega seda kasti nende lehtedega ju ka ei olnud. Aga täpsustan, ei olnud ema keldris. Ta ei olnud just teises keldris, ennast selle varianti. Vabandust, ma olen seljaga. No jah, ütleme, et see on niimoodi, see jaburus on niisuguses mõnusas või ütleme halastavas kastmes tõesti inimeste jaburusena ja inimestes oled sa ikka suhtunud nagu soojalt ja andestavalt. Aga sellegi poolest ma kujutan ette, et kui praegused noored inimesed seda loevad, siis see sama raamistik, need kõledad, kitsad korterid, korteri järjekorrad, töökollektiivid, kes mõistavad hukka, kolleegid, kes lähevad ülemusele kaebama ja ülemus, kellel on võib-olla ütleme onu väga kõrge koha peal ja sellepärast võib ta kõigi elu mõjutada. Kõik need asjad, mis olid kunagi võib-olla eriti teravalt 50. aastatel olemas, et huvitab, mis pilguga loetakse seda ja kas on ka seal midagi, mis tekitab niisugust täielikku arusaamatust? No eks ma sunnin lapse lapsi lugema ja siis küsin nende käest, praegu ei oska ju midagi öelda. Lapsed ütlevad muidugi viisakusest, et tore oli, aga lapse lapsed on selles mõttes ausamad. Jah, lapselaste peal on oled hea katseid teha. Aga no, palju siis peab soovima tinglikult autorina? No kui sul oli natuke hea olla, siis on juba see raamat oma ülesande täitnud. Ja kui sa ütled, et ka mõnda lehekülge oli mõnus lugeda, siis ongi ju tore. Siis ikka. Ega kõik ei pea ju kõik ei saagi. Ja eks ta niisugune ühekordne meelelahutus ju on. Et. Ja võib-olla just praegusel ajal, kui ei ole ju alati nii lõbus olla. Ma vaidlen natuke vastu. Tähendab, mõnus oli seda raamatut lugeda küll otsast lõpuni. Aga ma vaidlen vastu sellele, et see on kerge ühekordne meelelahutus. Ei ole. See on niisugune raamat, et selle võib võtta iga natukese aja tagant uuesti kätte. Selle võib jätta mõne koha pealt poolele ja mõne märksõna koha pealt panna sinna järjehoidja vahele. Ja siis võtta jälle vaadata. Sellepärast, et jah, olgu pealegi see 50. olustik ja kõik see, aga nagu sa isegi ütlesid, tegelikult on seal inimloomus ja inimeste totrused ja tegelikult totrused, millega võid ise kogemata kombel või hakkama saada, millega võivad su sõbrad tuttavad ja sugulased hakkama saada ja mille peale saab niimoodi muujata pigem. Jah, ma mäletan ka, kui kunagi sain Rein Ruutsu käest ühte kanaväetist ja mul tomat kasvas akna laual ja kuidas ta sirgus. Ja, nii et jah, selliseid totrusi on elus tehtud. Eks nad ka peastavad siis raamatus. Ja muidugi mõned inimlikud nõrkused oled sina või Ono Moorits viinud ka nagu äärmuseni või kaugemale, kui nad võib-olla elus igakord lähevad isegi. Ja seda ka kindlasti. Ma ütlesin, et ma ei oska küsida ja sa vastad üle. Sina küsid kogu aeg, aga no, mida sa oskad ja öelda? Seal ei ole midagi öelda. No tõesti ei ole. Ja kui lügege, vaadake, mida see Moorits seal toimetab. Ja lugege seda, need on ju tegelikult kõik õpetussõnad ja seletused. Nii et ta on ikkagi sõnaraamat, aga sõnaraamatust võikski olla natukene kasu. Nii et see on selle teose mõte, jah. Aga ega sinna ei olegi enam rohkem midagi öelda, kui et lugege ja lugege mõnuga. Ja ma arvan, et äkki Andrus jõuab veel hästi keskmise suurusega Ono Moorits õpetussõna ette lugeda. Ja siis on võimalik ka Davidit saada autogrammi ja võib-olla siis veel midagi ise väikselt küsida. Ja meelega, aitäh. Ma arvan, et see Davidse raamat on nagu tegelikult
monument meile kõigile, kes me selle aja oleme üle elanud. Ja võib-olla tõesti lastelastele tundub see raamat ja see ühiskond, kus me elasime, eksootilisem kui näiteks Jean Austen või midagi sellist. See on ikka uskumatu. See on ime, et me ellu jäime osalt öelda. Ja ma arvan, et lapselapsed küsivad tihti peale, kas ikka tõesti oli nii. Ja oli. Ja tõesti oli. Me säilitasime veel terve mõistuse ja sotsiaalse tähendusrikkuse veel vanu idi ja näe. No kui seda lugeda, siis pole nii väga selge, kui terve mõistus. No vähemalt sa suudad raamatud vaavistada ja saateid teha. Järgmine märksõna, loib. See oli Haapsalus, kui ma läksin esimest korda elus merre suplema. Seda sa tead, et veega seostuvad spordialad mulle ei meeldi. Miks madistada vees, kui seda võiks rahumeeli teha kuival maal? Näiteks veepall. Kas sa sellist ala üldse tead? Nad loobivad palli vees. Mis mõtted sellel on? Mängigu parem korvpalli. Mul on üks tuttav veepallur, Ivan. Ükskord ta näitas mulle oma käsi. Need olid jubedad. Ühesõnaga öeldes ligunenud. Hiljem ma ei tahtnud talle kätt anda. Aga kuidas sa viisad ka inimesena ei anna? Tuli ikka vaadada. Seda ma sulle muidugi ei soovita. Kui siis ainult sellises väljapääsmatus olukorras, kuhu ma olude sunnil sattusin. Kuna ma teadsin, et kõige suurem tõenäosus Ivanni kohatan kuu lõpus, sidusin ma igaks juuks juba hommikul parema käe kinni. Ja kui ma Ivanni trammipeatuses kohtasin, ütlesin kahetsevalt. Annaksin käe, kuid midagi pole parata, lõikasin sibulat koorides noaga sisse. Muidugi tagantjärele ma võin öelda, et juhtus ka üks piinlik lugu. Kui Ivan kohtas mind kinni seotud käega juba kolmandat korda, küsis ta imestunud. Moritz, pead sa siis alati sibuleid koorides ennast vigastama? Mulle ei jäänudki muud üle, kui vastata. Ise imestan ka. Aga kuidagi libiseb käest. Ma läksin nabassaadik vette, võtsin hoogu ja sukeldusin. Kui ma mõne aja pärast pinnale kerkisin ja silmad avasin, avastasin, et mu kõrval on võõras naisterahvas. Tal oli peas roosa ujumismüts ning ta jõllitas mind tigeda pilguga. Loomulikult ütlesin ma talle tere. Tema aga käratas. Kui ujud, tõmba loib koomale. Siis Haapsalus ma isegi ei teadnud, mida see loib tähendab. Nüüd saan sulle öelda, et see on vees elavate imetajate jäse. Ning et Haapsalus ma enam ei käi. Aitäh, Andrus, aitäh, David. Aitäh kuulamast.